Де дика хуьлда, вай тахана иштта нохчийн маттахь цхьа ши-кхо дош ала вовшах кхетта, хьо дуккха хан а ю иштта нохчийн мотт хьоьхуш йолуш. ТӀаккха ахь иштта цхьа доцца хьайх дийцича, хьо моццул хан ю иштта болх беш, моццул хан ю хьо иштта нохчийн мотт хьоьхуш. Дийцича дика хир дара. Шу марша а догӀийла, де дика а хуьлда шун, Дала везийла. Со школехь ас болх беш дуккха, 30 шо гергга хан ю ас школехь болх бо. ТӀаккха нефтяной университетехь жима сахьташ ду сан, нохчийн мотт хьоьху ас цигахь. Дала мукъалахь вай хьеха а хьоьху вай, ницкъ мел бу, могушалла мел ю, хьоьхур бу-кх вай хӀара. Иштта и школехь болх беш дуккха хан ю? ХӀокху ишкол организацехь ас болх беш 6 шо ду. 6 шо кхаьчна тхан оха болх беш. Суна дуьххьара, бакъдерг дийцича, баркалла ала луур дара, вайшинна хабар долуш, организатор вуй тхан, Зелим организатор ву тхан хаза нехан санна. Цо хила ма-деззара тхоьгара, я оха нийса олуш дацахь, нийса нисдеш, я оха нийса дуьйцуш делахь, хи дика деза олуш, дика дийца деза олуш, чӀогӀа тхуна тӀехь цхьа бакъалла, чӀогӀа бала а болуш вайн маттаца. Шена бала ца хилахь, цунна хӀара дага а догӀур дацара. ХӀинца кегийрхоша вайна ма-хаъара жимма эбеш, нохчийн маттаца, оьрсийн маттаца эбеш ма буьйцу и мотт. И хаа луучун, и бийца луучун, и шера литературна цӀена вайн нохчийн мотт безачун Зелима йина курсаш ю хӀорш, суна цунна дукха баркалла ала лаьара дуьххьара. Хьо школехь болх беш дуккха а хан а ю, тӀаккха хӀинца онлайн а ю хьо, уьш шина юкъахь хало мичахь хета хьуна, аттохь мичахь хета хьуна? Бакъдерг дийцича, хало, атто аьлча, иштта муха эр ду хьуна аьлча, хӀара онлайн урокаш мел хӀун дийцича, дешархочунна атта ю лело, хӀунда аьлча шена дага ма деанехь, хӀинца хӀокхунна, вай хӀокху организаторо муха йина хӀокхеран система, и муха йина аьлча, хӀинца урок хилира тхан, хӀокху онлайн урок хилла тхан, юха шена луучу хенахь, ша нийса олуш хила теша, я элп нийса олу те, я аз нийса олуш дара те ас, хьехархочунна тӀехь ас муха олуш дара те аьлла, шена ладогӀа йиш йолуш ву и. Миччу хенахь шена ладогӀа йиш ю цуьнан, хӀокху тӀехь дуккха а аьтту бу аьлла хета суна дешархочун. Масала, школехь иштта цхьа хала дуй, школехь дика дац бохург и дац, вай школехь Ӏама а вай хьан вогӀу цӀа дешархо, шен цӀахь бина болх кхочуш беш, цӀа а вогӀу, юха шен хила ма-веззара школе дӀавоьду иза а, кхин цунна хало хуьлуш хӀума дац, делахь вайн болх буй, мотт Ӏамо луучунна цхьа массо а хьегӀийла йолуш цхьа атта бу-кх. ХӀунда аьлча карладаккха лаахь хӀума, мел шен чу ма веа, шен чохь аравала а ца веза, дӀаваха а ца веза, схьавала а ца веза, шен чохь шен компьютер хьала а латийна. Бакъдерг дийцича, компьютер, интернет хила езаш ю и болх бечу, оцу дешарца болх беш волу стаг. Шен компьютер хьала а латийна, цу чохь шен записи ла а доьгӀна, шега хьехархочо дийцинарг, шен цӀахь бен болх, шен чохь ша чохь волуш ша бан йиш йолуш ву-кх. Доцца вай нохчийн меттан хьал дийцича, вай цхьаццаболчарна дика хӀунда хаьа, цхьаццаболчарна ледара хӀунда хаьа, иштта цунах хӀун эр дара? Вайн меттан хьолах лаьцна аьлча, бакъдерг дийцича, хӀокху тӀаьхьарчу хенахь, хӀинца шуна ца гина, Дала га а ма гойтийла, тӀеман хан. Вайн дӀаваханарг нисло, хӀетахь тӀом баьлла, бераш, кхоьруш, кхидерг дӀаваха ма нисвелла. ТӀаккха цигахь Россехь Ӏаш, я Казахстанехь хуьлийла, я кхечу Россехь хуьлийла, я кхечу пачхьалкхехь хуьлийла, вайн дӀабахана Ӏаш дуккха а нохчий ма бай. ТӀаккха царна нохчийн мотт вайна санна дика хоийла дац. ТӀаккха тӀаьхьарчу тӀехьено и нохчийн мотт иштта эбеш, кегош бийча, вай тӀенах кхоьру, и дӀабарна кхоьру вай. Вай маттах къа а хеташ, сон дог лозуш волчунна хета дерг ду-кх и. Цундела хӀокху ишкол, вай организаци юй, цо оцу тӀехь доккха накъосталла до аьлла хета суна. И мотт дӀа ма бовцина цхьа хӀокху чохь гойтуш ца хилча, гӀогахь буьйцуш ца хилча, арахь кегийрхоша вовшийн буьйцуш ца хилча, мотт гойтуш, хьагойтуш, хьоьхуш, цуьнан хазалла юй, и дӀагойтуш ца хилча, барна кхерам ма бай и, тӀаккха буьйцуш берш кӀезиг хилча. Цундела мелла а, и ас юха а боху, и урокаш Ӏамийна, хӀара вай программа Ӏамийна ца Ӏаш, вайн гӀиллакх дуй, вайн гӀиллакх, гӀуллакх, вайн вайнахский этика, и оха вести еш, оцу чохь и хьеха йо оха, и гӀиллакх дуьйцу оха, гӀиллакх, гӀуллакх дуьйцу, ва хаза ма хета дешархошна. Боккха болх бу хӀокхара беш берг, хӀокхунах суна-м чӀогӀа доккха дозалла хетара суна. Ас, сан кхайкхам бара, ас эр а дара нохчийн мотт Ӏамо лууш волчунна, чӀогӀа цхьа дика материал йолуш кечам бу хӀокху ишколе. Балх муха кхочушбеш бу? Шуна хуьлу ма хуьлу, цхьа ца хууш верг хуьлу, дика хууш верг а хуьлу, тӀаккха царна юкъахь, цхьа юкъаметтиг а лоцуш, шаьш муха беш бу балх? И, аха, со кхеттан. ТӀаккха тхан оха болх дӀа муха хьош бу аьлча, цигахь тхан базовый ши юкъаметтиг ю. Курс ю тхан базовый дӀахьош, тхан дика хууш, гӀаьххьа мотт дика хууш берш бу, уьш ма дӀадуьйцуш хета а хеташ. Бийца лууш берш бу, шера мотт бийца лууш, дӀадуьйцуш хета, но дийца буьйцуш болу мотт бу, иза барт деш долу къамел жима ледара воделлачунна шен программа ю тхан. Вай аьзнаш Ӏамадо дуьххьара, вай юьхьанцара берашна Ӏамочу хенахь мотт ца хууш, цхьа а элп ца девзаш верг вуй, цунна элпаш Ӏамош программа дӀахьо вай. ТӀаккха жима дика хууш верг вуй, ас ма-аллара, хабар дийца а лууш, дуьйладолчу кхета а кхеташ, хабар дийца, и муха хуьлу хьуна аьлча, цуьнан практика ца хуьлий, нохчийн юкъахь ца хилла хуьлийла, я нохчийн мотт ца хезна хуьлийла, цуьнан практика ледаро хуьлу, цундела иштта дийца лууш, барта къамел дан лууш хуьлу. И барта къамеле Ӏамош, цхьа тхан курс ю, дуьххьара дуьйна элпаш тӀе дӀадолош, юьхьанцара Ӏамош, важа тхан юкъаметтиг ю оцу шинна. Иштта болх дӀахьо оха. Тхан сахьт 60 минот йолуш, 60 минотехь урок йолуш хуьлу, 45 минотехь урок йолуш хуьлу. Иза муха хӀоттош ю хьуна аьлча, вайн организаторо, оцу дешархой шайн хьоле хьаьжжина. Дешархой лаам бай, цу и кхочуш беш, церан аьтту беш, царна луучу агӀор дӀа а хӀоттайо и урокаш, царна атта хуьлучу агӀор. Церан хан билгалъеш, церан аьтту ларбеш. Иштта дӀахьо и урокаш. Дешархой муха бу шу? Кегий бу уьш я баккхий бу уьш? Дешархой тхан тайп-тайпана бу. Тхан гӀаьххьа хенара ниш бу Ӏамош оха, кегий бераш ду оха Ӏамош. Муьлхха къомах хилчи, муьлхха хан йолуш хилчи, Ӏама лууш волу стаг ву, цунна нохчийн мотт Ӏамор бу вай. Уггар халонаш хӀун хуьлу цига Ӏамош хенахь мотт? Цхьа халонаш хуьлу, хуьлий церан? Дешархошна бой? Аха. Дешархошна уггаре цхьа жимма хан йойуш мотт тӀехь. Жимма хан йойуш ерг хӀун хуьлу хьуна аьлчи, Ӏамо царна дагахь латто дезаш дерг. Вай нохчийн мотт, цуьнан цӀердешнаш дуй. Церан хӀора цӀердеша классный гайтам бу. ХӀора цӀердеша классный гайтам бу. И классный гайтам буй, цуьнан бакъонаш яц вай. ХӀокхахь коч ю, хӀокхахь кор ду, хӀара цундела коч ю, цундела ю олу вай, хӀокхахь кор ду, цундела олу бохуш бакъо яц вай. И бакъонаш ца хиларна, эс тӀехь алсам къахьоьгу оха. Бераш жимма дӀалаца, дагахь латто хала хуьлу и. Делахь, оха дуьйцуш долчу хабарца хӀора юха-юха царна карла ма дохий оха, олуш долу хӀума ду, юха-юха карла а доккхуш. Тахана Ӏамийна, кхана карла а доккхуш, тӀаккха юха Ӏамийна, юха карла а доккхуш дуьйцу оха. И хӀора дешан цхьаьна йогӀуш классный гайтам буй, и дӀаяздеш хӀора дош мел ири. ХӀинца оха муха олу дош, хӀинца масала кор ду аьлла-кх цо, кор ду, значит, и кор цунна окно дуй хаьа, хаьий? И кор ду, и кор окно дуй хууш санна, цуьнца долу и ду дагахь Ӏамо дезаш хуьлу. И цундела оцуьнца цхьа жимма халонаш хуьлу, а вуьшта вай мотт тӀехь кхин яккхий халонаш хуьлуш ду. Дукха хан оьшу Ӏамош? ХӀинца, суна хетарехь, кхаа-беа баттахь, пхеа баттахь иштта дӀадуьйцуш, кхета а кхеташ вай маршалла хаттар, цхьалхе предложенеш юй вай. Цхьалхе предложенеш, кхачо йолуш цхьалхе предложенеш дагахь латтар, царна пхеа батте уьш бевлча, суна царна хуур ду аьлла хета. ХӀинца, масала, вуьшта, нагахь санна шарахь, шина шарахь Ӏамош волу стаг вуй, шена леара шена аьлла. И цунна цо паргӀат нохчийн мотт буьйцур бу вай курса. Вай тӀаккха цхьаьнакхетар дерзош хӀун эр дара? Делахь суна хӀун ала вайшинна цхьаьнакхетар дерзош хӀун ала лаьа хьуна аьлча, цкъа делахь, хьуна Дела реза хуьлда ала лаьа суна. Шуна Дела реза хуьлда, хьоьгуш хьа а даьхкина, вай маттаца бала ца хилча шу догӀур дацара. Дела реза хуьлда, вай кхиамаш алсам хуьлийла, вай дуккха а нохчийн мотт Ӏамо лууш, нохчийн мотт безаш дешархой хуьлийла. И Дала мукъалахь царна и мотт нийсачу агӀор, уьш кхетачу агӀор Ӏамо Дала мукъалахь вай тӀе а лаьцна, вай болх бийр а бу цу тӀехь. Вешан мотт бицбеш, вешан меттан гӀиллакхаш дицдеш, дика а, вон а ма догӀийла вайга. Хьуна тӀаккха Дела реза а хуьлда, Зелимхана и школа кхоьллина волу, цунна а Дела реза а хуьлда. ТӀаккха вай цхьаьнакхетар хӀокхунна тӀехь дерзор ду вай тӀаккха.